diuningakeun kisah permulaan terjadinya kemusyrikan di zaman Nabi Nuh. Orang-orang di kaum Nabi Nuh manehna wasiat turun-temurun di generasi ke generasi berikutnya anu tos nyimpang dina agama menyembah selain Allah. Wa qalu la tadarunna wadda wa la su'a wa la yaghutha wa ya'uq wa nasra wa qad adallu katsira. Maranehna wasiat satu generasi terus nyimpang gitu, terus nyimpang nyembah Allah deui, nyembah berhala. Wasiat ka anak incuna ka kaumna wa qalu la tadarunna waddan wa la tadarunna alihatakum wa la tadarunna waddan. Aranjeun kabeh ulah rek ninggalkeun pangeran aranjeun kabeh. Aliha teh loba berarti karena lamun hiji mah ilah. La ilaha illah. Ieu mah aliha, ulah rek ninggalkeun pangeran anjeun karena memang pangeran Bandung loba. Tadi ayat 5. Pertama pangeran Wud, kemudian kedua pangeran Ya'uq, kemudian pangeran Yagus, kemudian pangeran Suwa, kemudian pangeran Nasr. Jadi Wud, Suwa, Yagus, Ya'uq, Nasr itu 5. Soal Ibnu Abbas, hadhihi asma'u rijalin sholihin fi qaumi Nuh. Anu 5 ieu nama-nama orang-orang soleh di zaman Nabi Nuh. Orang soleh, para ulama, karismatik, berwibawa, berpengaruh, dikagumi. Anu 5 ieu terlepat orang soleh, ibadah ke Allah, muslim, saking besar pengaruhnya, saking dikagumi, ngan pengikutnya salah sikap itu. Terutama ketika 5 ieu tos wafat, terus darah ya, terus dengan bimbing dari. Maka murid Nuh pertama merasa kehilangan sosok guru nu soleh anu luar biasa, mempengaruhi, karismatik. Maka wasawwaru suara hadihi arrijal. Maka digambar ya tokoh 5 dilukis. Bahkan kabeh dieuna wasawwaru tamathilahum, dibentuk patung-patungnya. Maksud tujuan pertama generasi nu kahiji anu memang pernah berguru ka 5 ulama tersebut digambar, dilukis, kemudian dibentuk patung hanya sekedar mengenang jasa, hanya sekedar mengenang kesolehannya, hanya sekedar mengenang sosok guru. Nah, tapi gambar lepatnya kemudian ditempel, dipasang di tempat ibadah. Menurut di masjid, gambar para wali tempel. Generasi pertama saya maksudnya hanya mengenang sosok panutan, guru, orang yang berjasa. Nah, begitu kejadian itu terjadi, syaitan mulai sibuk memanfaatkan peluang. Karena setan janji ke Allah rek nyesatkeun manusia kapanpun, dimanapun, dengan cara apapun, sekecil apapun kesempatan menyesatkan manusia dimanfaatkan ke setan. Nah, setan yang peluang dia. Nah, begitu generasi pertama anu masih kena aya ilmu ti guru-guru ulama soleh tersebut, ya, ente nyembah eta patung, ente nyembah gambar, dan begitu mau ilmu anu diserap ku muridna ieu ti guruna teu sadayana diajarkeun. Jadi mau ulama ngurangan ilmu. Kemudian generasi pertama habis, meninggal. Ilmu anu diserap ku anak-anakna generasi kedua ti ilmu bapana generasi pertama teu kaserap sadayana. Ilmu agama makin kurang. Dirinya setan terus berbisik pada generasi kedua bahwa nenek moyang kalian itu ketika mereka berdoa selalu menggunakan pelantara, tawasul melalui arwah-arwah orang soleh ini. Itu bisikan setan. Mereka aya pamaksudan naon bae cek setan sok minta berkah ka gambar-gambar ieu. Maranehna pendahulu ieu berbisik ka generasi kedua, lamun aya pangabutuh, aya kesulitan, tawasul ngambil berkah tina ieu gambar. Maranehna baheula lamun hayang maju usaha, maju restoranana, pasang gambar di restoranana.
Lamun aya usaha hayang lancar, gambar ieu ditempel di kantorna. Seperti itu. Cek setan ngabejaan generasi kedua. Diturutan generasi kedua. Nah, generasi kedua makin kurang ilmu, kemudian habis datang generasi katilu, dirinya setan secara vulgar ngabisikeun. Cek setan, hei kaum, ieu gambar, ieu patung moal dijieun ku leluhur aranjeun gawe, terkecuali ieu adalah pelantaran penjelmaan Tuhan di muka bumi. Maka jadinya mulai disebut perwakilan Tuhan, anak Tuhan dan sebagainya. Dianggap menjadi pangeran sampai disembah. Jadi aya ilah Hud, aya ilah Ya'uq, Yagus Nasr, sampai di masa Nabi diutus ya di Arab aya orang jahiliyah namanya Abdul Wud. Jadi hamba Tuhan Wud. Pada waktu itu namanya orang soleh kabudut. Pada orang Abdullah hamba Allah. Tapi contoh kisah Pak, contoh kisah yang terjadi di zaman Nabi Nuh terus sampai turun-temurun kali ya. Nah maka ayat sejarah, ayat Al-Quran, ayat hadis, sahabat berhadis, ayat fatwa ulama tentang sebab-sebab kekufuran Bani Adam wa tarkihim dinahu. Oke, umat Islam ninggalkeun agama nu sabenerna. Aya sebabna. Anu kahiji al-asbab. Maksudna al-asbab, asbab tadi maksudna sebab kufur Bani Adam. Kahiji al-ghulu. Sebab nu kahiji al-ghulu. Naon ghulu teh? Ceuk bahasa urang mah kultus wae. Kultus. Gitu. Tapi secara definisi para ulama, al-ghulu itu mujad wazatil had al masmu fihi aw wad'u syai'i a'la min maudhi'ihi. Ya definisi guru. Bapak pasti sering menekan istilah gulu itu di Al-Quran, di hadis, di antaranya di surat An-Nisa ayat 171, ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum wa la taqulu 'ala Allahi illal haqq. Al-gulu. Nah, naon al-gulu? Al-gulu teh gultus. Ieu terjemahan bahasa orang gultus. Cek sunana naon gultus? Memuja-muja, mahabbah sampai memuja-muja. Dan jelas melalui definisi cek para ulama, gulu itu adalah mujawazatul haddil masmu fihi awal syai'i a'la min maudhi'ihi. Harusnya mujawazatul hadd, melampaui batas anu diperbolehkan. Jadi memang memuji, mengagungkan, menghormati itu dianjurkan, diharuskan, tapi ada batasan. Nah, gulu melampaui batas yang diperbolehkan. Jadi selebihnya tidak boleh gitu. Atau wad'u syai'i, menempatkan sesuatu a'la, lebih tinggi, min maudhi'ihi, dari tempat yang semestinya. Jadi gulu itu menempatkan sesuatu lebih tinggi dari semestinya, luhur teuing, menempatkan sesuatu luhur teuing. Contoh kieu Pak. Pada prinsipna urang wajib iman cinta Rasul, wajib. Cinta Nabi wajib. Lamun urang teu cinta ka Nabi, di mana bermasalah. Bisa murtad gitu kan, bisa keluar dari Islam.
lamun muslim tercinta ka Allah jeung ka Rasul. Tapi ada batasan kumaha cinta ka Allah, kumaha cinta ka Rasul. Urang diperintah hormat ke ahli ilmu, hormat ke ulama, mahabbah ke ulama, cinta ke habaib, itu dianjurkan. Tapi ada batas, ada batasan. Ulah melampaui batas. Misalkan mencintai ulama itu bisa bentuk ucapan, bisa bentuk perilaku, bisa bentuk loyalitas, pembelaan. Nah, misalkan dina ucapan, orang menyanjung ulama atau manusia bahkan nabi, tetap sebatas pujian-pujian anu wajar untuk seorang makhluk. Ulah muji ngungkapkeun ka para ulama, para habaib, ke para nabi ungkapan anu mengagumkan sampai diangkat jadi derajat Tuhan. Ya. Nah, kemudian ku perilaku misalkan, ku apa bentuk gerakan atau sikap. Misalkan dina tata krama budaya ketimuran istilahnya. Kurang lamun lewat ka saluhureun, kurang kudu rengkuh. Ya, dodongkoan atau terutama ke ulama. Nah, lamun urang hormat ke seorang ulama, ke seorang tokoh agama, ke orang soleh dianjurkan. Nah, termasuk gerakan. Karena ia diajarkan ku Allah, termasuk malaikat diperintahkan ku Allah ngahormat Nabi Adam. Usjudu li Adam, fasajadu ila iblis. Malaikat sujud. Nah, sujud di dia sujud penghormatan. Hanya sama istilah kalimatnya beda makna. Beda mana salah orang sujud dina salat. Sujudna malaikat adalah al-inhina. Al-inhina itu berunduk. Nah, itu inhina. Tapi bahasa itu sujud, maksud menghormati. Nah, dina menghormati para ulama, orang soleh, para wali, urang oge sok hormat bentuk cium tangan atau lebih merunduk. Ya, hormat anu wajar. Tapi lamun melampaui batas, misalkan saking mahabbahna kamama, keajengan, kesepuhan, nepikeun ka lamun aya ajengan ayeuna di bumina atawa di majelis di mana begitu menghadap teh dipantoknya ti ka ngesor. Ngesor nya. Tewani nangtung. Begitu sasalaman bahkan sampai sujud. Ya. Sujud karena kakinya. Tanya terus melampaui batas. Karena bentuk gerakan sujud seperti sholat itu hanya diperuntukkan kanggo Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun merunduk boleh, ngan ulah duikeun ka batas ruku. Karena bentuk ruku sujud itu gerakan penghormatan, pengagungan unggul ka Gusti Allah. Ego dipasikeun ka makhluk berarti terus mujawazatul had, melampaui batas. Termasuk mohon maaf tradisi sungkeman. Tradisi sungkeman lamun dina akad nikah, sok aya sungkeman. Kadang anak saking ku haru gitu kan, minta izin, minta restu, minta doa ke orang tua sampai sujud di telapak kakinya. Itu tidak boleh. Nyala sungkeman mah cukuplah dina pahana, dina lututna nyuuh gitu kan. Itu masmu. Tapi kalau terus berbentuk sujud jika sholat, apalagi di ujung kaki, itu terus bentuk gerakan sujud ke Allah Subhanahu wa taala melampaui batas. Oke, sering terjadi di bentuk seremonial ketika wisuda, kelulusan mahasiswa atau para siswa-siswi lulus, ya dihadiri orang tua, pemandu acara, kamu harus berterima kasih kepada orang tua yang selama ini berjuang mendidik dan membiayai kamu. Langsung ada acara sungkeman kepada orang tua ketika pesta kelulusan. Sujud itu tidak boleh, melampaui batas. Nah, itu gulu, namanya gulu. Nah, termasuk gulu itu dengan bentuk sikap dan ucapan, keyakinan. Di satu kisah dan satu riwayat, ketika ayah seorang sahabat namanya Adi bin Hatim, kapungunan Nasrani, Islamnya mualaf masuk Islam. Saur Kanjeng Rasul, orang Yahudi dan orang Nasrani ittakhadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah
Orang-orang Yahudi dan orang Nasrani menjadikan ulama dan ahli ibadahnya sebagai sesembahan selain Allah. Rasul mengungkapkan gitu. Adi bin Hatim merasa keberatan. Ya Rasulullah, saya mau abdi menuju Nasrani dan menyembah ke pendeta, ahbar, oke ruban teh ahli ibadah orang soleh. Abdi menuju Nasrani menyembah pendeta, menyembah orang soleh. Cek Adi bin Hatim merasa tidak mengakui, tidak merasakan itu. Sedangkan cek Nabi, orang Nasrani, orang Yahudi menjadikan pendeta dan ahli ibadahnya sebagai sesembahan selain Allah. Karena pikiran Adi bin Hatim dikira menyembah teh kudu sujud, kudu merunduk wae ka makhluk, henteu ngalakukeun kitu cek Adi bin Hatim. Iya cek Nabi, memang ente pernah sujud ruku ka pendeta mah, tapi ketika pendeta menghalalkan yang diharamkan oleh Allah atau sebaliknya mengharamkan yang dihalalkan oleh Allah, kemudian orang diikuti, itu sudah menjadikan pendeta sebagai Tuhan selain Allah. Jadi lamun ayat tokoh agama, tokoh ulama memutak-matik aturan Islam, diputar balik demi kepentingan syahwat, nafsu duniawi, jabatan, sampai menjual ayat-ayat Allah, ya, ditukar dengan kepentingan duniawi, anu tadina haram dihalalkan, anu tadina halal diharamkan, merubah status hukum. Hebat diikuti ku pengagumna, dan etama guru anu sakti, etama guru nu keramat, piraku salah diikuti. Itu hakikatnya menjadikan ulama atau tokoh agama sebagai sesembahan selain Allah. Karena menentukan halal haram di masalah agama itu hak prerogatif Allah. Jadi ketika itu direbut oleh manusia, diikuti oleh pengikutnya, berarti sudah menjadikan Tuhan tandingan selain Allah. Jadi hati-hati, bentuk bulu itu bisa berbentuk ucapan, bisa berbentuk gerakan badan, oke, berbentuk keyakinan. Ya, mengkultuskan tokoh agama, orang-orang yang karismatik. Pokoknya mana diomongkan ku mama eta pasti benar. Ya, kan gitu lah ngus naon, ngus kultus, ngus berlebihan. Jadi terus nalar teh terus jalan deui. Pokoknya mah ngaranceun mah eta mah mereka semua tawar menawar, pokoknya kan percaya we gitu, bener yang salah gitu, lamun tos kultus. Baik itu tokoh agama, orang soleh, termasuk tokoh adat. Tokoh adat di suatu komunitas tertentu saking berpengaruh, naon diomongkeun diikuti. Ya, paling bahaya kalau kultus temporoni berupa ucapan sampai hal-hal anu rasional, ya. Kanu dikultuskeun tapi geus kakesana dikerok, dijieun obat. Dakina dikerok, dijieun ramuan jamu-jamu. Saking kultus lamun jamu terus kultuskeun gitu. Jadi anggapna segala rupa berpetuah, segala rupa ngandung karomah dan gitu. Nah, masyarakat hari ini rentan dengan hal seperti itu. Yang kamumpur mungkin bapak yang di Jawa itu ada seorang anak ajaib yang apa ajaib, ponari, yang ponari berbondong-bondong berobat tadinya sampai di berita nanti cai kocoran di mana disariukan perebut itu lantas putus. Jadi nalar akal sehat terus berguna di jalan terdipakai karena terus terjebak karena gulu. Mata cek Allah ge ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum. Anjeun ulah berlebihan, ulah melampaui batas dina agama. Jadi para bapak jamaah sadayana, urang cinta, hormat ke ulama, ke orang soleh, ke para wali, ke para nabi memang harus. Tapi kedah mengenal batas. Jadi segala rupa ge sanajan niatna hade ngan melampaui batas make teuing. Ya, berlebihan teuing, sok jadi goreng halus teuing, hidung mancung teuing jadi goreng. Ya, namun teuing jujur teuing, jujur halus tapi make teuing jadi goreng. Ceuk mitohana kabayan tungguan dia poe pare bisi aya hayam. Siapa? Begitu ayah hayam kebar. Begitu ayah hayam
Paleno usir. Begitu ayah bebek yang soal, gawe santai. Didahara kita kowe pare, soal menjadi ku bebek. Jo teh mitohana, kabayang ari sia kunaon eta kowe pare nang diantarkeun ku bebek jeung soal. Baca kabage tuan kabayang kowe pare di situ hayang. Eta mah Pak, bebek jeung soal. Jujur bener, tapi makin jadinya orang jujur, ayo jujur teh kan ngomong apa adanya. Ayo babaturan gitu. Alus teh rumahnya mancungan 3 meter. Memang misalkan mancungan make teuing gitu ya. Jujur teuing. Ya. Aya jujur teuing jadi teu sopan. Aya jujur oke teu sopan. Jujur mah ngan teu sopan. Aya sopan tapi teu jujur. Kumaha jujur tapi teu sopan. Jika panggih jeung jelema misalkan punten misalkan kulitna hideung eta manehna cek deuteur kitu hideung harebeunana itu jujur ngan teu sopan. Jujur sesuai ada keadaan dengan harebeunana teu sopan. Aya nu sopan tapi teu jujur. Tengah penting ngetrokan bumi assalamualaikum lembut waalaikumsalam mesti buka teh bener abdi bari ngarambo bumi bapak. Sopan bahasana. Benar gitu kan. Jadi sadayana aya batasan ya. Jadi itu sekedar kieu dina terutama na ibadah, kebaikan ibadah itu sekedar dirarasa atau nabi ku prasangka jigan alus kieu, jigan pantes kitu teh biasa kitu. Kudu dipelajari ilmuna batasanna di mana. Karena lamun melampaui batas anu diperbolehkan jadi lain alus, malah sebaliknya jadi salah. Nah itu gulu. Jadi gulu teh melampaui batas yang diperbolehkan. Awal syai'i a'la min maudhihi, menempatkan sesuatu lebih tinggi daripada semestinya. Ya, jamin itu udah nama diperlakukan sebagai makhluk, tapi diangkat, disanjung-sanjung sampai seperti Tuhan. Ya, seperti tadi, ya orang cinta ke ulama, orang soleh, karomah itu betul ada. Ya. Tapi bukan berarti mesti keajaiban di luar nalar akal sehat ya sampai bisa menghirupkan jelema mus maut gitu kan. Itu mah kuasa Allah. Allah teh al-muhyi al-mu'min. Anu gaduh kuasa ngahirupkeun jeung ngamautkeun itu Gusti Allah. Terusnya dinisbahkeun ka manusia ya, dinisbahkeun ka manusia. Sampai aya kisah misalkan Nabi Isa kemudian kabediana kisah buatan nyaeta Syekh Abdul Qadir Jailani dina kitab Manaqib ayat. Upami Nabi Isa itu dikabarkeun ku Gusti Allah dina Quran betul. Tapi kalimatnya kumaha Nabi Isa ketika menghidupkan orang yang sudah mati, kum biidznillah. Bangun hirup anjeun kan izin Allah. Jadi hakikatna Allah. Oke Nabi Isa tenangkeun bahwa dirinya bisa menghidupkan tapi izin Allah. Tapi di kisah Manaqib itu bahwa lebih sakti Syekh Abdul Qadir Jailani kum biidzni bangun hidup kalau izin kami itu izin Allah tadi. Jadi seolah-olah Syekh Abdul Qadir Jailani jauh lebih tinggi daripada Nabi Isa. Itu pun sanadnya kisah itu kejelasan dari mana saya. Nabi Isa jelas Al-Quran. Oke nunggu diingatkan saha Gusti Allah bari melibatkan izin Allah. Nah, itu menempatkan manusia terlalu tinggi. Ya diberikan satu keistimewaan anu itu mestinya hak Allah. Nah, ini sebab al-ghulu. Kayak nu kadua sebab kufur atau nabi tinggalkeun agama al-itra. Al-Itra itu pami diterjemahkan dia atau sendirinya? Kini itu sudah Al-Itra teh diterjemahkan dalam bahasa Indonesia mah akultus dewe. Karena bahasa Arab teh
banyak semacam kalimat sinonimna itu diterjemahkan di bahasa orang kadang bingung. Ya sama semua bahasa Pak. Ya, semua bahasa karena aya kaitan sareng nama-nama anu teu aya di satu daerah. Misalkan urang dina bahasa Sunda lamun nyebat sangu itunya timimiti di sawah itu beda istilah. Lamun ke di sawah kene disebut pare. Nah, terus dipanen jadi gabah. Terus gabah digiling jadi beas. Terus beas diisikan di gigihan. Terus digigih diasakan jadi sangu kejo. Nasi sangguna geus rada beah, geus rada terus sangu poe, ngoprak gitu kan. Lamun tos sesa sangu di poe teh karon. Lamun ditanyakeun Cina diterjemahkeun ke orang Arab dimimiti pare di sawah di karon bingung. Orang Arab cukup nyebut teh ruz ya. Ruz sangu teh ada beas kene gabah kene ada hiji ada sasak ruz gitu. Ya. Orang Arab mau sanggup memberikan kata yang sepadan. Urang dibalikkan gitu. Dina istilah Arab, korma, satu jenis korma itu dimulai kembang, mayang, setengah matang, sampai matang bisa. Namanya beda-beda. Ya, namanya beda-beda. Kayak ruto, tamer kan gitu, nahlah dan seterusnya. Urang dayangnya korma. Yang garing bahasa penting nyebutnya korma. Itulah kurang lebih seperti itu bahasa. Jadi dulu sareng itro di kata sepadan pas jeung bahasa orang rada hese. Jadi tos we kultus deh. Ngan beda dina definisi. Al itro teh sami muja wazatul had. Mujawazatul had fil madhi gitu. Jadi al-itra itu mujawazatul had, ayat kesamaan sering tadi definisi dulu, maka terjemahnya mirip putus gitu ya. Jadi melampaui batas. Nah, ayat tadi mah melampaui batas dina batasan yang diperbolehkan. Al-itra mah mujawazatul had fil madhi wa tira'il kidbi alaihi, melampaui batas dina menyanjung muji, dina menyanjung sedang memuji. Waqtirawil kidbi alaihi, oke berbuat dusta alaihi atas nama yang disanjung. Nah, contoh lagi ya Pak. Jadi bedanya itra sakumaha hadis Nabi Ibnu Mas'ud diriwayatkan Imam Muslim sareng Rasul, la tatruni kama atratin nasara ibnu Maryam, innama ana Abdullah faqulu Abdullah wa rasuluh. So Nabi kauran kaumatna, la tatruni kama atratin nasara, hai umat kami anjeun ulah kultus ka kami teh ka Nabi berarti seperti kultusna orang Nasrani kepada putra Maryam yaitu Nabi Isa. Innama ana abdul, pastinya aku ini hanyalah seorang hamba. Nabi, aku ini seorang hamba. Faqulu, maka katakan oleh kalian tentang kami Abdullah wa Rasul, bahwa Nabi Muhammad itu adalah hamba Allah dan utusannya. Maksudnya Nabi alim, tidak mau diperlakukan seperti Nabi Isa putra Maryam orang Nasrani, dikultuskan, diangkat, disanjung sampai disejajarkan sareng Tuhan. Itu maksudnya. Jadi la tatruni itu kan itro. Jadi itro menyanjung-nyanjung, mengangkat Nabi sampai pada level Tuhan.
Kemudian dibuat cerita-cerita bohong untuk mendukung sanjungan tersebut. Ya. Nah, karena Nabi serba cerita-cerita dibuat, ya, maka ya hadis maudhu, hadis palsu. Ya, punten sekalipun orang mungkin masih yang biasa buludan, ya, tapi tidak perlu membuat cerita palsu, berita palsu, hadis palsu, ya. Karena maksudnya mah kadang nyata dia di laut bahasa di papantes agama teh, ya, karena demi menyanjung Nabi, jadi cerita dusta pun dibuat sedemikian rupa. Nah, terutama pekerjaan orang Syiah. Syiah itu paling banyak membuat hadis-hadis palsu, menyanjung Kangjeng Rasul, menyanjung Ali bin Abi Thalib, menyanjung Hasan bin Husain, dibikin cerita aneh-aneh, dibikin kisah-kisah menakjubkan tapi dusta. Itu namanya itro. Ya, jadi menyanjung kemudian berbuat cerita-cerita dusta. Nah, turunan anak dia sampai ke Nabi, sampai ke Sayyidina Ali, sampai ke Hasan Husain, sampai ke ulama, ke orang-orang soleh, sampai ke kuburan. Nah, jadi disanjung oleh pengagumna, apalagi orang berkepentingan, dibuat cerita-cerita. Namun kuburan para wali banyak cerita aneh-aneh itu dibuat oleh kuncen, karena kuncen berkepentingan, ya, supaya pengunjung makin tertarik. Oh iya teh kuburan wali anu ujung-ujung menengah di kieu-kieu-nya. Oh, bahkan wah keajaiban luar biasa. Ya saya cerita-cerita gitu kan. Dimulai yang misalkan wali Songo, kajian anu, ulama-ulama karismatik, banyak cerita dibuat itu dusta. Orang-orang solehnya tidak salah. Orang-orang solehnya, para ulama benar, insya Allah. Orang soleh, orang takwa, dengan pengagumna, pengikutna, atau terutama orang-orang yang tidak bertanggung jawab, yang berkepentingan duniawi, bikin cerita-cerita dusta. Misalkan, ya Simkuring pernah baca buku sejarah tentang Wali Songo, bahkan ningali film, ayah film namanya. Misalkan Sunan Giri itu saking saktina, dina ceritanya teh. Di zaman Majapahit itu masih Hindu Buddha. Anjeunna nuju nyerat buku kupena cocol ya gitu. Tiba-tiba datang pasukan Majapahit nyerang, menangkap seorang Sunan Giri. Sunan Giri teh Ainul Yakin, Sunan Pakih itu gelar karena seorang alim di antara para wali itu Sunan Giri. Giri itu nabi gunung, ya Sunan Giri. Begitu diserang ku pasukan Majapahit dan Hindu, Sunan Giri ngalawannya cegah ngalungkeun pena cocol dialungkeun kalayang, kemudian jadi keris. Eta keris ini ngahubal habis tentara Majapahit sampai ke Merak Biak habis. Itu kisah dibuat. Wallahu a'lam. Mun ditanya sanadna di mana? Simbolnya di tina buku eta. Di buku eta teh di mana gitu. Karena kadang orang sok adil, Pak. Adil. Nabi nu dimaksud dijaga, dirasa Allah tidak kesalahan, dibimbing wahyu, tapi sampainya cariosan Nabi, perilaku Nabi, kisah Nabi sampainya ke orang diseleksi ketat ku para ulama, apalagi seorang Imam Bukhari, paling kritis, paling ketat nyaring cariosan Nabi sareng ucapanana, bisa kebohongan disaring, diseleksi. Maka timbullah istilah dengan ilmu mustalahul hadis, ayat hadis, ayat cerita Nabi, ayat perilaku Nabi, derajatnya sahih, hasan, dhaif sampai maudhu. Tapi kunaon orang selain Nabi nu teu dimaksud masih kemungkinan salah, ceritanya sampai ke orang ditelan mentah-mentah. Diterima begitu saja. Alihkan Nabi nu dimaksud nu jelas dibimbing wahyu, mandi diseleksi, disaring, bisa ya sisipan-sisipan bohong, langsung diterima. Ari manusia biasa selain Nabi, anu mungkin salah terdimaksud, ceritanya sampai ke orang diterima begitu saja. Itu sikap tidak adil. Kudu kan Nabi begitu ya. Nah kisah Wali Songo banyak dibuat sedemikian rupa. Kemudian Simkuring tenginjem cepil pernah di para pengagum misalkan kabumur seorang ulama di Cianjur digentur anu pasti orang soleh insya Allah yang ahli ibadah, tapi banyak cerita ku pengagum dibuat aneh-aneh
sampai cerita kasih kuring ieu. Karomaha Nuh cenah, lamun kesel di bumina hiburan. Keluar di bumi, eta setiap kanan doma nu di air di lemuna dipetrekan gitu. Langsung pintu kanan doma teh maluka. Doma turun kabeh nuturkeun. Geus nuturkeun baris tiga hancip rek upacara. Jadi di komando Nuh gitu, mengikuti basulah haji rapi baris gitu kan. Terus kukulilingan. Ge lamun tos wareg tos bosan diketrekan deui balik deui ka kandang masing-masing teu bahili. Eta doma asup kana kandangna. Nah, aya sakali waktu bosan ku doma ngabariskeun bacet jeung bangkong di sawah. Dipanggil rabeng gitu kan. Baris ikuti komando. Beres dina balik deui. Aya kisah anu bisa ngarayap jika capcak karena tubuh Monas. Ada punya anak emas kantor gubi kisah itu. Ayat. Itu mana dasarnya? Lalu ditaroskan kalian bersama apakah betul? Belum tentu. Yang terjelas dibuat kisah-kisah seperti itu. Maksud nama jika ngagungkan. Ya maksud nama mengagungkan, menghormati, mengkultuskan. Nah ini disebut intro. Kan Nabi oge terus temenan Nabi terus kebayang diperlakukan seperti itu sampai Nabi ngancam man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sing sajalma nu berbuat cerita dusta mengatasnamakan aku siap-siap cari kapling di neraka. Ini cerita bohong di atas namakan Nabi, mencatut ngaran Nabi. Walaupun itu juga menyanjung, itu diancam bu Nabi. Asim guring kantos nubing di Allah yarham ajengan di Al-Basri atas cerita anjeunna diulem dina acara maulidan dengan seorang kiai ceramah di payun ajengan Al-Basri di Bangka. Dina ceramah nanti kiai itu dimaksudna menyanjung Nabi. Jadi Nabi itu saking mulianya. Memang salehna gerak-gerik Nabi itu direkam di riwayat. Saking muliana Nabi itu cenah kesangna seungit gitu kan. Kemudian ayat kisah dina hiji wengi Kanjeng Nabi ulang di Sayyidah Aisyah. Tengah peuting Sayyidah Aisyah itu bangun. Maksudna haus milarian cai. Dina tunyangeun aya cai dina gelas. Dileut we Sayyidah Aisyah. Kemudian ulang deui pas enjing-enjing Rasul naros Aisyah ningali cai teh na gelas di dieu. Oh nya Rasul kunaon kitu? Bari naon? Wong teh abdi boga haus dileut we. Aisyah eta teh ciki kuring. Cik Rasul air kencing kuring teh aya kabelat gitu. Ya kah na gelas we gitu kan. Selesai Aisyah nah ada mani amis alabatan madu. Selesai Aisyah teh pada cek Rasul teh eta teh air kencing gitu Pak. Ya jika nama menyanjung Nabi itu sampai air kencing lagi manis salamatan, tapi hakikatnya hina. Kan Nabi itu uswatun hasanah, perilaku contoh yang baik, mencontohkan kebersihan, mencontohkan kedisiplinan. Ya, ari gelas teh kan pergi minum perkara suci, dipakai gigi beri Nabi lawan gitu. Naudzubillah. Ya, berarti sholat tidak langsung nuduh Nabi lawan. Itu sembarangan jorok. Nya urang sakali kencing botol aqua ge Pak, mun darurat asa teu bubuh banyak. Padahal botol aqua mah sekali buang, ai gelas kan dipakai. Nah, jika jika ngagungkeun padahal itu justru merendahkan Nabi. Ya lawan jorok gitu kan kesana. Nah, banyak kisah-kisah dibuat seperti itu. Hadis-hadis palsu dibuat seperti itu atas nama Nabi. Cetadina ngagung ke menyanjung, padahal justru mengurangi kehormatan derajat Nabi, para wali, para orang soleh. Nah itu itro. Jadi itro dia sebab merusak akidah, bisa merusak dina agama sebenarnya. Anu katilu dijadikan At-tanatu teh bahasa orang nama ekstrim. Tidak. Nah, sebab merusak akidah, mungkin bisa keluar seorang agama Islam.
itu at-tanattu. So Nabi dina hadis riwayat Imam Muslim di Ibnu Mas'ud, halakal mutanatti'un, Nabi nyebutkan itu 3 kali. Binasa, rusak, tanattu. Mutanatti'un itu jaminan, tanattu perbuatan. Tanattu itu ekstrim. Jadi celaka, binasa jelema terlalu ekstrim. Celaka terlalu ekstrim. Ekstrim itu aya 2 bagian. Aya ekstrim kanan, ekstrim kiri. Ya. Aya jelema ekstrim dina agama terlalu ketat, kaku. Sautak setik kafir. Sautak setik musyrik. Sautak setik bid'ah. Sautak setik namun sesat. Itu tanattu. Aya nu tasahul. Tasahul teh terlalu gagampangan teuing. Sagala munah, ya, sagala boleh. Itu aya bid'ah teh naon pokona ngaran alus ngan geunah. Nageun kan gitu. Ya, serba boleh, ngadukun boleh, jual jimat boleh, amalan-amalan araraneh boleh. Teu aya batas. Nah itu terus keluar tina prinsip Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Karena wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Jadi umat Islam dalam prinsip umatan wasaton. Wasaton itu pertengahan. Jadi tidak ekstrim, tidak tanattu. Misalkan dina masalah dina masalah akidah, dina masalah muamalah, dina masalah ibadah, prinsip ieu tanattu, nanti tawasul, jadi lawan tina ekstrim. Pertengahan itu kedah jadi identitas umat Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Contoh misalkan dia orang infak dermawan itu bagus, di agama bagus, orang dermawan. Tapi ulah terjebak karena tanattu dina masalah infak. Bahasa Arab dermawan itu sahawah, dermawan. Sahawah itu dikatakan sahawah adalah akhlak nengah-nengah antara, jadi sahawah itu antara takdir jadi sahawah akhlak anu terpuji itu akhlak nu sifatna pertengahan dina masalah kedermawanan. Dikatakan dermawan itu tengah-tengah antara takdir itu korek teuing, takdir jeung mubadir. Barang bro-broan teuing, bebeakan teuing gitu. Ya. Nah, jadi akhlak sahwah itu pertengahan antara takdir dan takdir. Nah, kemudian dina masalah akidah ge urang pertengahan antara ifrat wa tafrid. Ifrat wa tafrid. Jadi antara kencang teuing jeung lalaura teuing. Itu akidah, prinsip-prinsip di masalah akidah ke ulama dijelaskan. Nah, tanattu itu memang sifatnya umum, sanes masalah akidah. Contoh di muamalah ya. Di muamalah misalkan disebut tanattu seseorang kamtinai aklil mubahat walabsil mubahat. Seseorang menjaga diri atau nabi gaduh sikap ninggalkeun perkara nu mubah. Uing mah moal ngadahar sate, moal ngadahar daging domba, moal ngadahar daging sapi ayam mah bukan. Nah maksudnya soal bae termasuk ngagugahkan syahwat gitu kan, geus moal ngadahar. Padahal makan daging domba nya nu halal, itu halal mubah. Pakai pakaian bagus rapi mubah. Asal caranya no halal. Kayak seseorang itu mengharamkan itu semua. Yang saya ngus moal hayang deui. Kan kantos tilu sahabat menghadapkan Nabi bertanya kumaha ibadah Nabi. Ka Sayyidah Aisyah dijelaskeun Nabi itu di malam hari ibadahna kieu, kesehariannya keluargana kieu. Sahabat kagum, sakitu teh Nabi terus dijamin surga ari urang cenah. Maka nu tiba teh janji di syarat ayeuna kuring hayang ningkatkeun ibadah maka moal sareng moal penting rek tahajud saumur umur. Jeung saurang
di saat ayeuna demi ibadah saya fokus moal ngadahar makanan-makanan anu lezat terutama daging kambing sok ngagugah sawah geus moal ngadahar terus saya puasa wae jeung saurang kuring supaya fokus ibadah ayeuna pamajikan rek diserahkeun dipulangkeun ka mitoha hayang fokus ibadah. Nah begitu kakuping ka Nabi cek Nabi ulah gitu kuring ge jalma nu pangtakwana kuring teh sayyidul anbiya wal mursalin tapi kuring ge manusiawi di malam hari tidur bangun salat malam tidur deui kemudian kuring ge makan anu enak-enak makan puasa gitu kan puasa makan deui buka terus kuring ge boga keluarga jadi ulah melampaui batas. Nah lamun sampai melampaui batas sampai ngaharamkeun nu tadina mubah nu tadina halal itu kalebet tanatu ya. Atau contoh kieu Pak lamun urang bertamu ke siapapun orang ulah duitkeun ka kieu pas disuguhan misalkan cai kopi atau teh ditanya Kang ieu kopi di mana? Kayak meser di mana? Di warung. Ya atau kayak meser hasil tina naon? Masih menang korupsi. Wah ditanya suruh atau mau minum di kayu. Pas disuguhan dahar, disuguhan daging hayam. Kali ayam di mana? Ayam biru ayam baik, ayam baik. Boleh di mana? Di pasar Kemis. Saat non jualan nasi anu, kumaha mencinta Islamnya terpinter. Terus disuruh-suri, terburu gitu mal dahar di kayu lawan. Ya, terus husnudzon namun dia asal mulana ieu dihalalkeun, nya halal terburu detil menyelusuri. Disebutna ta'amuk, ta'amuk teh jejeroanan deui. Maka saur Imam Syafi'i man talaba aliman ya'malu bi ilmihi baqiya jahilan sing sahaja man neangan guru sempurna berilmu ngamalkeun ilmuna akhlakna mulia tanpa cacat moal meunang baqiya jahilan kita jelema bakal tetep jadi jelema bodoh moal manggih guru juga gitu. Terus man talaba shadiqan bila aibin sing sahaja man neangan babaturan neangan babaturan tapi hayang anu ulah aya aibna ulah aya kekurangan anak mulia akhlakna bahagia wahidan tetap saumur sorangan moal boga batur dan moal aya babaturan anu super teu aya kekurangan saeutik itu. Kemudian mantola barizqan bila syubhatin sing sahaja man yang rezeki tanpa syubhat sedikit pun bahagia fakiran maka jangan tetap jadi orang fakir. Hayang ngadahar bener-bener halal pasti disusuri kan waktu disuguhan ditanya dihirup di mana maka bakia fakiran dia tetap bakal jadi lemah fakir. Lamun hayang halal pisan lamun dia hayang halal pisan aya deui waktu hujan di langit langsung tangah tanean ku sumut gitu itu halal. Lamun murah geula kana genteng tetangga wah kurang subhat. Itu tanatu disebut tanatu. Nah dina agama lamun tanatu berbahaya. Terlalu ekstrim, kencang teuing, bahaya. Terlalu longgar terlalu mudah teuing berbahaya tapi nunana oge kudu siga tengah wasatan pertengahan dina akidah dina muamalah seperti itu prinsip Ahlussunnah wal Jamaah. Nah jadi ieu penyebab rusakna agama seseorang atau nabi penyebab kufur lamun dia dilakukan lamun dia menjangkit seseorang nyata tiru perkara tapi yang sifatnya global karena rinciannya sebelumnya asbab atau nabi mubtilatul akidah mubtilatul tauhid itu sebelumnya dina bentuk-bentuk ibadah dina ritual ucapan perbuatan namun secara global asbab kufur Bani Adam watarkihim dinahum jadi antawisnya adalah al-ghulu wal itra wat tanatu itu barangkali biasa jangan pegangan sehingga orang begitu ningali hal-hal anu sifatnya nyeleneh ya ada orang terlalu memutuskan panutannya orang emut karena hal-hal anu sifatnya membatalkan karena akidah sedalam tauhid. Nah, mudah-mudahan manfaat oke jantan nasihat